Malawi Brief. Mwaswera bwanji amalawi ansanga kwina kulikonse kumene muli. Ndine Bishop Kachenje, ndafuna ndiyankhule ngati nzika ya Malawi. Ndafuna ndiyankhule ngati munthu wokhuzidwa amene ndimakonda dziko langa. Anyamata awa azikwanje kuwapasa belo ndikulakwisa. Ndikulakwisa ndithu. Chifukwa ife timazuka nkumazuzula ndikumanena kuti anyamata awa AMCP akhoza kuyambisa ziwawa mdziko lino. AMCP, akuluakulu AMCP amawakana kuti sakuwadziwa. Lero zomvetsa chisoni amene akupezeka kumabwalo nkumakakhala nawo ndi akuluakulu AMCP amene akutulusa ndalama ndi AMCP amanamizira kuti anyamata awa ndi DPP. Anyamata azikwanje kunena moona mtima abweretsa chiopsezo mdziko lathu, abweretsa zisokonezo mdziko lathu, azuza mdziko lathu. Adafika potamanta ndi kumapita ku parliament kukapereka chisokonezo ku parliament. Ine ndikadakonda kuti anthu awa akanati asapasidwe belo, asapasidwe mabelo, akheka madzi, akhe madzi. Kuchichewa kuli mawu amati umenye galu kuti umuziwe mbuye wake. Lero mbuye wawo waziwika wa anyamata awa. Mbuye wawo amene akawatuma aziwika. Ine ndikadakondesesa anyamata awa akanafinyirwa zolimba. Kulira akalira kucha ni pang'ono, akanalira zeni. Fata yang'anani mukamayang'ana muzituzi muona anthu amene adamenyedwa ena ali ndi zipyera. Ena padakali panopa nimene magalimoto akudulira, magalimoto adawaotcha. Adafika kutamanta mpaka na kumapita ku parliamenti. Nimafuna ndikuwuzeni Amalawi, mukumbukire mene AMCP adazuzira Norman Chisale. Mene adazuzira Norman Chisale. Norman Chisale amamangidwa mamawa kupita masana ku koti, akamatuluka kumangidwa. Norman Chisale adalibe mtendere nziko ili. Norman Chisale adalibe mtendere, kunalibe bungwe limene lidazuka kuzuzula. Kunalibe kuwina aliyense, anthu ambiri adali chete, mabungwe adali chete kuyang'anira. Anyamata awa atazuka ndikuyamba kubweretsa chisokonezo, anthu adali chete. Lero nthawi yakwana yoti akolole zimene adazala. Ine ndikuyankhula kuti anyamata awa akukolola zimene adazala. Kuwapasa belo ndikulakwika ndithu. Ndikadakonda anthu amenewa mukadakasunga kumaula, mukadatisungira kumaula. Kodi akathawa muzatiyankha zotani? Mukapasa mabelo nkuthawa. Fa ilipo milandu ina yokuti iwowa abweze magalimoto amene adaotcha. Abweze ndithu, koma akathawa akabwezera kuti akathawa. Ine ndimafuna ndikupempheni kuti awo akanati kuti azilira magazi, misozi mwawo muzituluka magazi, anthu asakanapasidwa mabelo. Milandu imene apalamula ndi ikuluikulu. Kupita kasokoneza ku parliament, kupita kasokoneza mademo. Taganizira mmene anangwirira nkumankwapula. Amalawi tayang'ana ni makamera, tayang'ana ni ma WhatsApp, tima video tile mmene akunkwapulira na miwa. Ine ndikuyankhula ngati munthu wa Mulungu, komanso ndikuyankhula ngati nzika ya Malawi. Ndikuyankhula ndithu ngati timakonda dziko lathu, ngati timakonda dziko lathu. Anyamatawa sanayenere kumasulidwa.
kufikira aulule amene akawatuma ndi ndani, amene akagwirira ntchito iyi ndi ndani. Zomvetsa chisoni apolisi amangoyang'anira, mangoyang'anira. Anyamata adachuluka mphamvu kwambiri, akukwanisa lero kumatukwana apolisi ali mu unyolo, akukwanisa nkumanyosa lero ali mu unyolo. Ine ndikadakonda ndithu kuti anyamata awa asapasidwe mapero, olo atalira magazi, olo mamina atatuluka mamina amagazi, anthu awa asapasidwe mapero kufikira atakhakaye madzi, akhekaye madzi. Ndipo achinyamata chonde, achinyamata azenga ku dziko la Malawi, titengerepo phunziro, tisatenge malamulo kwayika m'manja mwathu. Chonde achinyamata, chonde, dziko lathu ndi dziko la demokrasi. Taganizira mmene imachitira MCP, mmene akamati boma ndilo mweli siti kusintha, adalibe chiyembekezo kuti akhoza kuchoka mboma kunena moona mtima. MCP adalibe chiyembekezo chonse. Nimafuna ndikupempheni achinyamata, chonde kunja kuno kuli Mulungu. Musakhale ni mphamvu zozunzira anthu anu, anthu a Mulungu. Ine ndikupempha ndithu kuti anyamatawo basunganikaye, aponi kalindo azunzidwa poni kalindo, amamangidwa kumangozungulisidwa poni kalindo. Pastor Shumba azunzidwa kuzunzidwa ndi boma la MCP. Pastor Shumba, Alaiton Mangochi azunzidwa. NF timachita kuthawa kumakagona nchire chifukwa cha boma la MCP. Ine ndifuna ndikupempheni anyamata awa adachuluka mphamvu. Musaona mene akuchitira, mene akunyosera kamapita ku khoti. Ine ndikukupemphani, chonde tithandizeni akhoza kubweretsa chisokonezo m'dziko lathu. Ngakhale atalira mwa mtundu wake, ndikadakonda anthu awa akanati asapasidwe mapero. Ndine mtumiki wanu mwa Ambuye Bishop W. Kachenje, munthu mmodzi okhuzidwa, amene mufuna namba yanga ndi 088-1238-63-9, amene mukufuna ya WhatsApp ndi 099-5252-356. Shalom, shalom, shalom. Jesse kabula. Ukati ku opposition in commander. So kanena chonje we, kuti ku opposition in commander. Lero uli commander, uli bogosi. Umati ku opposition in commander. Iwe ukhala commander. Jesse ukhala commander 5 years. Achimwendo muli commander. Ndipo DPP sidzatuluka mboma. Tikufuna tikuzire mtuni. Siti kutuluka mboma. Mutsutse momwe mungatsutsire. Mupange china chilichonse momwe mungapangire. Bahira nazi kwanje. Apatseni ndalama. Koma anthu amene aja adakhapa anthu muno. Anthu adaona ndi maso awo. Kulibe kuti mutuluka kumanda. Jesse ukhala mbokosi. Kuyambira lero mpaka na 28 uli mbokosi. Achimwendo muli mbokosi. Chichola uli mbokosi. Achakwera muli kumanda. Mukhala kumanda komweko simutuluka. Mukunama. Iwo amati